أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. La paix et réconciliation jama ke ana musolu tandi namo al doho al ding al kumtanyo Mustafa Sawan ana fota hal konto bari nyala misilime yala tiginin tayala famajigo kontrol mento afali ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nal si tahirato nal tidin tahirato albe jango jam na control be silalma annal la dimbayar alma lun na so bala sentanu ko bela alamon kisila katanin kasara ko bema so alama kuto sonia kila alambe mbargalu alim bena la sumunna hanani hon hakkilibula kudolu la bar jannem be ko moy damutala nakuma kanga ante habila viseri nakuma kanga ante bon kono viseri nakuma kanga be bengale nyina par ni be bengale nyina ame tahano tonyako wala hake bon kononte khabilante pare abe tahari bon kono mo hokurngolu ka khabilo mo hokurngolu ka bo kurmo men bento ni be kodu nyake kan ninte korila ni ben kodu non kan nyon na ni la digini yelo ni la ku bara wo bara itella mira to ko bara kendo le mo aben telu fatam patandi ka ben sobola nyonna aben kere sentanity aben bulala nyhom baba do yala ben bulala nyhom baba na do yala ben nyhom bulala nyhom keni nyhom musodu do yala a groupement ni association kulu mais adresse la mo holle la tuma do mo kurunta beti bar men nte mo kurunti fanan wala hi fanje kumoyin to ya hajide buli fanko e hireti de kuto mo ho men be nambaru la dilima parce que ninte mairie akilinti parce que nin do se tar le groupe doto ete tartato mairie menna tumo menna groupe bota mairie ya woto eta ya tato butu woto nimbe mo ho le nyinina wobe bunkono to kumo yimbe tilindi uru la lay dohoyante mais ala ko ha kiliki hajide buli fanko dondi i khalong hafoko ko na sita jando ma ni te man kori i hameni yaga wulbe kori lale ha adresse misilmol la te mo misilmol ti mbe salila mbe sinato na miroto ala mo kela ala mon tarla misilmo ko ateliwo ntewo na me daliwo ngi fadi wahati ton kayen ko na ko betake mo holu bulu abata ke baha gando te akunno lebe norole akoto be gaddil mo holle bento mba fola nyato ngo be mo holu be kerinde ni keta kufu shi nyato ngoti fani be nyato ngayala nyasuman talukan groupe wo ibe sate men kono wo ibe jamano men kono wo ali si mela jabele kiko ni si be jaloto jalo mela ja si mela ja wo mo holu be kerinde ihi ke fushi nyato ngoti alinum problème lem al non calculer beteke ala hi mira ala hi réfléchir mbe kumala munna muslimolu ko muslimolu munna parce que mo holu be keri sate kono wo mam holay fank dolu be kerin sate iteliye tal musate te fusi hidiye sa kele dolu be kerin sate kono iteli hakan kudo kala dolu man kan kudo kala wo mo holu be kerin mo kungol mo be khabilu ko ne be bungol kono e kilin to ya la isi la bunko do man no isi la khabilo man no isi la sate man no isi la jamano man no ali nga hakilto
surtout fo nen kelo mbe kuma la telu yen alihi hakilto nakata nyame nin naho taho be kala nya atelle ta mo sinenti atelle ta mo sinenti alla sinin wo alfele sigiri mo hodu ba nyake la ma fo la hakkeleke ma fo la hanadreke ma fo la mo doxoya e ko me dolu be men ke kan misilime ya daji gonte parce que nta fo lan ko jahango nko le misilime ya daji gonte mon nan ba fo lan ko misilimo parce que dolu bi je ni ko jahango mo hodu be kerin ne wo fulo na toma na kisilu na bersel ni kusi ni jahango hilo yol dafe sa fo yenki hafisaleti ibe lari fanna nyamen ibe lari fanna o nyale ibe lari la sati la nyabi ibe lari la sati la o nyale ibe lari la habilo nyami ibe lari fanna o nyale donc wi fana mantege fanto woto misili mo le monti sate man kufo sie man kufo ibota mento wo man kufo kontongo man kufo daji go la hakufo misili me ya la hakufo ni sate le se kufo no makka kafiri me boji makka ala soso la me boji makka nkila nyaga la me boji wo beta yita na hafo ko o sate man kufo jamba bujela wo beta yita na hafo sate te futi hari tarta makka leti makka itarta makka itarta madina itarta dula fushi nin daji go man traila aro khoro ano ha men fo ki khala bara ite mawo la bara ifam matoko ifam fo ike afo mbota bunkono karsal to mbota kabila karsal to mbota mo karsal to afo soto e khafo tiloto ni man tara wo mo holu kono la kunna dia jongolu koma fo le bibulu mbata info jambe sa gira le ngafo ala ko mo kurungo do bi khayir blay fanku ala ko e khana to nyakan ala mun benna sahaba ma groupe lu to yala bi même be motarin c'est très grave abe masilandi bar hatta fonni ke yil dal fanko hali mandigin courage la hali lo nya toben mo kurmo li kana son al kana son mo kurmo la haduna bon konol to ha avertissement ke ha mo holu la long ha satelu la long ha bokke la long ka kande na la minelu ha minen hurelu ha Guinée Bissau Sénégal lu girimbo be duwawu dula jahanga bun kono be mo kilinet ko bar mo ho bunkono habila ho habila na hitile bunkono la habila la wo kata fusileti ni soutien la mo ko tonyo go kan ni soutien la mo ko hado tinya ni soutien la mo ko hatele la lo nya toben hado du lo nya tinya alkan yidu bulo don akoto alkan mo hola akkeyi akam parce que fu yinta ko ma fo jarabu bi ni membe sonna to nyama ya haton to nyama to nyale be tahamala bi ni membe sonna alhaji go ma songa ma lon na be kiri ka wandila be ta be fonye mo ala nyasi la nyati mem mo nyoh mo nyama neneti mo nyama nene ni ala nyasi la nyambati bo nyoh to beta kulu fahamu kusia man beta fahamu abarka alay man so la fo ni sila abarka to nya atrese la ba ala mun kisla tonjo go ma ala kananke tonjo go tingeti parce que asela bang ikumoleka woto bi groupe ulu be kiri ibata ifan nyaga ibata moholu nyaga ite se mun fo sate to sate wo sate ninje de ma lo bi la kite be sate de ma la ite ni mohome no hon nani ite ni mohome no hon doya wo kono jamba tay sigi be ko rili tay sigi menare wo kono meme fula ite ni sate de malo hobila non do yan toto nyon nanin toto ise la baro ke sate to mo ko ta fanan sake do ko ta fanan sake polu sake pierre sake ni haje bi dunia bi bata nyadu na jahangola parce que misili mo le monti par ni haje nda fa la jahango parce que mba fala tenne ala ko mo do lu fana sa faham be be dulal to bi nga si to lu lombi nyabe dulal la ni hagiri mbo me foni na tan tella te malan ne ne to jahanga sate wuli kilimbe kerim bi bulu du ñoxom bulu le biji jahanga sate keme sagi be kera wuli li be kerim e be ñoxom fahamori be ñoxom buñari be ñoxom guliari e man fansiya ñoxonti
ibe sate men ne bebe vive kanje ibe sate men ne bele tamujeti ibe sate men ne bele se ku muta ibe sate men na nim men wuluta ku kela do man siya do tije tale mo idengele mo wolbe kiri ha problème je sate fusila jahanga sate fusila dole ko katra hasiya doti dole ko katra hafisa doti dole ko sate ku ko fate kononte do ku tante ameke no benget kan bengeda barante wo mentalité be menula ala dabula nim benga hadi ala dabula nim benga hadi yen ibe sate fusila ite men bidie ini men sotota die ini men megenta die droit men bibulu wo droit le ba ate fanambulu la woto alinga kenyo hon jusul hal lati bi ni ha musolu kamme sitolu kono groupe lu toho yala ibe wandi kelu na de la kila sigo jahango muso hakari ha wandi ke toho fo ha toho fo ha doya wo ko balati kite be salila ibe sunna ada nga dino nyanyi ko dino nyanyi nga benta kema jambata isi non tambi gusen dino nyanyi nga benta kema abenta musoma parce que ngolo fo sai ngo sate manku fo moho manku fo mbotamento manku fo non tenu makka kila ni men muguta sate kidingala moho do tartal ne manku nadia e manku nadia inte sem famma to munna inte sem famma to dugu jomanna inte sem famma to habila jomanna inte sem famma to sate jomanna nin dajigo nim tab a dajigo la parala molo moto doron hakuma doron parce que hala kenya wala moto doron barni be nyalla to nyama ibe nyalla to nyama ibi ya hala misilime kendo du dajigo lo may ko rasulullah sallallahu alaihi wasallam men nga musu bunya aha ala compagnon no bunya ta hamanyo ko lu bunya ha kumuta nyoko lu bunya eki dajigo koti woto ibatake misilime kendoti jigo se tarayma bari te man kuje ma fuita foy tefan e man kuje bunkono fuita ko foy tela bunkono ndiye en fola ko bunkono te khabilante bari mo ho meni ba bungolu kono ibe ku dembe ndebe ala hi te fanga tinya hi la bunkono du toko tinyala ila bunkono dajigon toti ila bunkono alifa de dajigon toti e telile be dajigo nyin kurun indodu la barakan mbuluma ihi dajigo luma fani eni moholu sakeno dajigo men kay xana wuluti sate de mama si groupe to sate de mata de man fanga ke ko ni malon ni hi sitala saki tinyaleti association en fede sate labi munafanding abi de mari be ñoo fahamo kay be ko la tahamala ñi mala wala halon ne barante la association lu ne dun taje ñamen na ñoo supporter le mo ñoo hay tu ñoo koma association fa nga régli mu menta sariya mu menti malo mbato tentum parce que ko ñi ne sey ñi le sey ñi te la miro to ñi bebi ita fola association a folo menta har men nga créer to wawdu jan sa jere ja mo ha association créer amala tahama nyama aha moholu trai ou bien aha sate nyaga ou bien hakudo ke menni association diantologie te kilinti e ha te fanga boje ha mo ko tasi ga pilasi la hara groupe a metarato abedo len ko ni men nga groupe créer bouton ko avi le moto ko le tamo jiti sariyan to ni fanni ba regili le sebete la problème monte lo maman ke kata groupe nya galate e kata mo holu nya galate e kata sate nya galate e kata mo holu be nya galate ete me mo nya sima te pilasi inte no mbutungu et puis nga fo be fana ni kata jama nya tongoti
e bol ma ki me tara sula benga to sula fe nyome ma hela ni kata jama nyaton goti ite nin doho ya lemu parce que ni kata mo kebe nyaton goti nyimbe hi kanule e ma man sa keli bija har jang ata Europe ma tabla Amerique la jomme Trump jang jomme Macron dia jomme na Alpha Condé je mo bebe folima mais man di beyen inte be diana ku kela mais e be accepter la parce que kata jama nyaton goti be jama be le kunna donc wo moleti ite me afo kibe tobendo le kala ita haketa saralati ou bien ita hafo ko ku fushi wulta ko fi ho ko to la sa parce que bentele ma Allahu akbar wala ke ku fushi nada wulita bari nyale kan ala ko le kan misilimi ala kan sa te la faso le kan kele me kato sentani betam mano wandi ke lube kuma la wandi musulu kan wandi musolu be kuma la wandi keli kan musolu be ñohon nanula subhanallahi ni yaholu me fi kha astaghfirullah wurdi kunya wuli kidin fo alamen si tudo nda tanga hakke kuma kan kurungolu be fo kan ñohon ma mo holu buri iba fo kam men ma ko jahangolo moliti jahanga ya to hole bi tela jahanga ya daji gontila ni hame ko jahango ni hame jahango misili mo le monti ni hame misili mo daji go le mo no daji go ni wo man tara itela ite be mo holu to nyala doron parce que ko e moment ki mu woleti bar daji go lu alifatanta o male wandi muso ha kangala ila ha wandi ke nani duniya be hame wandi ke hakuma wandi muso kan mo holu ha kamme me binto imalon hafo bi ha mo fushi nan nje wato yimento doho babulu tata babulu bitanga babulu dingeli babulu ite men ngana ne ro dambu te jana ke sentani la makalalati parce que doho bi jabi lale ni ha jabi fana doho ba jabi lale wala tashe la sa nyadi do be do jabi la do fana be do jabi la so la kumo ni ha ja ta mela sa ngai mfole jang ko mo ha bo kulu la tambila sitolu kono mohol be kirin har ko ni sala tammi mohol la sitti khoroma malu kono la mohol la kawan dudula sitto lu kono la be tawole avertissement fo be yen jang al kuma la sitto lu kono al ha fo problème men je bularinten akuma kangalu al ha interdit la sitto lu kono la alla kawan dibo dula sitto lu kono alla duwa dula sitto lu kono al nyohon khoroma dula sitto lu kono al kana so mo hana tije parce que amuna fantaliye beta kam minto bi alhamdulillah c'est man so da fondi sire ya tantu man sha damma bari beta kan nyale ko mbutung ko sagin ko wo bantale nyata hodi je mutari woto alamu ñu hon fahamu ñu ma di la alumma hanale bi hana misa ngar leke hafo mo ya hasentanu dabula groupe na be kirimbi dan nimbe groupe do lu créer la groupe do contre ko ha groupe do tinya ete men je groupe créer la groupe créer tabi abebe kala sentani groupe leti mo fuji hi adere groupe do laji e se ke tara sentane to di dunda tartato ala mun ne kisila ala mun na ila tangala ben nyembi ko mo ko beta kulu fahamu beta sentandi long beta long hafo ko nyohon tinya man ni beta long hafo nyohon do ya man ni dolu fan kuto le jato aje dolu preli ngale mo tay jana da mo talete wolu nim membu beta wakali bari telula objectif ko foni wo timata woto isalon wala ma hafo ko objectif personnel le be mo holula sa te démanté khabido démanté bunkono démanté objectif personnel na bi la ete safole ki be fusto ki mi adabula ko fo woto hali konto tendina mo aldoho aldinga ko mo dañu fa Mustafa Sawan ala mo ben sahaba ha fo mo holu ye medje nane rola mo solu medje doho ya rola medje kangal la bola medje kumala lundo sena si alise godo sara ala ko ala kuma kan ala ha masoto ala mi masoto ata hata
lundo be nala i faturun kola san keme kola san muhan kola san bisaba kola isila kuma kan inta hala tahi mama nga mai sala tahi dinga ma ki mama le kamete be mum falante e mama le je kuma la wandi ke yempe ina le je kuma kan wandi ke yempe ete be mum falante o lungo du sena sa traite be din ko kono o lungo du sena ibe din ko kono tuma do adu se ke ite fanga nyala jam parce que mo misil modo mom beti tuma do al mom be kala fanna sagilati o be eti go fanga sa traite beta ni misaten e ni misarin ko le habu tongo digituma men kuma kan tahata kuma kan je jula men beto no ime ke alate ko be hasitema wol tahata itahata la ke muso hakan kede sabar lalati ni ko muso hakan derdere ate ke dolien ko be muso du maddu kulu la bun kono le misilme ala ha muso bunya hasiya ko beti par ni ha muso dolu je kumala kelu tema bi wol fanango ke liberté leti ko égalité leti fraternité leti fananna droit le moti hakumay ko me hadiye nyame ha wandi keli do ya wandi keli ha fushi ko sa contraire fo wala hadi wol fananye idi mbati go beta jidi imamari tigolu wala ken ko muslimi ala ha muso bunya ha muso la droit bunya ma fo kebe ka muslimi o bi ha muso bunya de ma fo muslimi o bi ha muso la droit di amade ngolo ngo muslimi ya wa ha muso bunya ala ha muso la liberté diama bara man muso ke kumalati dula beto ase muso ke kumalati wa hato leto dula luto tumo menna bara param ebe dula beto ebe kumala dula beto Allahu akbar asentani ma fana kay sabar la muso be porte serene muso le be dingi di soto la muso de se manso di soto muso hakay sabar la muso hakan kala ma sabar la ti bar muso hake ko nyina nalun te kesa balato alun ter bula nalun te ku balato alun ter bula wallahi subhanallah astaghfirullah ya Allah akbar ya Asia awa njanana hawolo dafa danto faliya fonen kelo altu alla liberté kon albe punya alhabe guliya bar kum majigo al kana so ma mo fusiya kum majigi ma fo hi fam majigi mo ye bunya kan mais hi kum majigi mo ho yen men na mankan mo ho yen men ko fo ita hate bunya ko fo ate ko parce que ko bunya mo le mati ko parce que kate muy neta te bi jannati ihi hajo mutaye na kana kelato ila baro mutaye hi baro ke na ko ita si fonyo bi wole je mutare nde to intellige kumala la ten ala ko sentane be men to ha sentane bolu to ala ko fanna sagi lo ho be men le ha fanna sagi men daba to men bata jahanga ya nyaga sandan to nyin to nal mal kan ala bo ala ha astaghfirullah wuli fola ala yam fatara man safo ni sirema wo biji a fula nyoho momenta ala hal kan ala bo publiquement e ko me alje kuma la réseaux sociaux la nyame misi dum wala hal kamme ala ha men nyaga hal kamme ala ha me al ba fola kal bata de fanna sagi jahangolu ni jahanga yama amen ke barato ala ha men ke sandan to nyin kono la nadi mal kan ala bo billahi alnan ya sumanta hal hafa nadi mal kan ala bo ala hammo holu matara i hadinya de makuto ala hamel la mo holu kan sandan to nyinto fi ta hafasa pata ki te hamen fo ko mo tonya te ki be jamen ko tonya mo le ti ni altala hammo ho nyaga na mai ke kunna dia jonti ise la fanya la se ki en ko tonya la ise la fanya la hakiyen ko tonyalam ise la fanya la hakiyen ko tonyalam satra même bebi la mele nya ba be ko to la etebe kuma la doron wala je mutarambi bi jigi i hayele
moxolu be ta toña je be toña ko fana toña be nan bila sabati lale fana ni men son ta toña be la sabata ni man son ibe mela ñagaare ne non parce que toña acceptement di be bulu parce que ni meta faniya to idal ta faniya la toña la sabato ite bulu traumatisme la ma ama c'est pas facile mais fo ha son mo kendo be se son ne toña ma ibe balulo ibe sate men ko ne halon ha fo ni sate o mbe kidin dito ise men fo no je mfana nga kanna anyi ma bulo ma nga fo ci to fo ti nyaro bulo de hero bulo ma ise no men kala je mfana nga kanna kala je baro bulo ma ise men kano je mfana nga ka kala je nale hayje ni hongo si la bara do ni bara do ko ton te se inke do me inke do be inke do me inke ndel na tay to don te na la intila hakke balu ke maru ya netati wo hakko men bali kan ni hajen ka halifa men hakkai fanna sagila alama anim ja hango ni misilmo ni sati muso na kelu alake nanu malutala adono la tal ko alima ke parce que ka telle mu woti parce que ko to nya ba telle bulu misilmo bi jang isa na sede ya woto xana ñin ne don ni ita miside molula mbaari nga dula ko mutanya ko dula ala mo benn sahaba ma ala mo sentano ni sentano mo la korila nga men fo wala mo e be bungo men ko ne be habi do men ko la be adresse la wolle pela mo ko be jam woja tante fangala bun kono ma hata habula bun kono kutala hata habula habi da kutala jahanga ya kono mo kurungol be jam mo ko kurungol le kelela hi kele fanante de hakuma yenna ala ko hande fahamu kula hi sensibilité hi la na tonyaka ha fo idée négative même bi ngodu to wolu même marché ante marché la fana mo honte mo la tahamala faniya silo kambi fo tonya gi ma lew ina ha muta ala hata ha silo kam yar hala fintim fantanka hatu ite ko o tambitala wonte marché la ante na la marché la bi sinim fana asembo pantale woto fo ngo limani yale ta ngo fo nyohon nyenga nyohon na fahamu la ala ko se ke nyohon nya suma lati non te ite menga ni ide negatif wo lay ko to anin ku do bije mem bi te ko to nya itele be nala nya gala ibati din men na wol bi hajo la suo anin tilo inte torodi ite hajo wodun ite la miro wodun te marché kambutu parce que ni hiban to nyama faniya de si nyaga woto ala mun sonna to nyama ala ko faniya kana ke nyaga lati nin faniya hi nyaga aski yen sabu ko ngolati sabaro mo sabaro ni ko mo ko fanan nyen ko sabare alinga sabare be kana ko rima al tala ha toho siaman ko jalbe al tala la bara toho ha sabaro bula toho ko ite ko ki me sabare ite ko kume bayge ite ko ki hakfu muta ko fo adandula ibata altala so no bolo de ça ije problème maintenant ibata lon hafo ala kunte bari nya kunte misilime kunte altala ha to hola menna sabaro men foti tenki hi sabari ihi banwo ma ibati bang altala fanga ma folo men bi te ko anite be ko mento herante oti ante kala hera ko fananti abe ku men fana ni ba nyini nato inta sotolato anata muhammad tinka sallallahu alaihi wasallam men sifa manda sifa fanante dala aho ke sabar lati iha kala iha forma barbate be tonyale to a continental tonyaka tonya sabatita bi misilimo arwano dunia tonkan te kerimbi wo saten te kerimbi wo dugu kulun te kerimbi sate dogo yata jawo nyambi arwano biji akaranna biji asalila biji to nyale jodi wo to mo ni be to nya fana na fasala ibe to nya la fasala ubi be sate la fasala to nyaka ibe bunkono la fasala to nyaka ibe habido la fasala to nyaka hari man silang hari man jeri fushintila parce que to nya ata dimine dondi askadi le bato ko katanga bato bar ni be tan khani yari nyimma wallahi bil qur'ani ko to nyale mo
to nya atel selaba tuje atel selaba bar ni halo ibe ku fusto iba kala bun kono to yala iba kala habilo to yala iba kala kujla ite dun kono to kiba kala ko hi telefon la fasa ite dun kono to kiba kala ko fi tata la fasa ite dun kono to ite ba kala ko fi hi la bun kono la fasa ila habilo la fasa i misil me nyoluma i kumata nyoluma i bari ngeluma i bitanganduma to nyoko kam ikoko danko manke dankar kule kat mo hofo ma hofo esekile bite ye ime gagné non inte gagné la fana nyimula hanjiri bula ala ko ngason to nyama ni man son to nyama ni nyaga alemo ite ni nyaga alemo ite men yiban to nyama ite men ko fo fani yala hakke to nyati problème le bibulu nyaga le bibulu ame marché surtout na folo to mado ase marché dur bar bi intelligent génération yi i hakke melon do hakke mo olon e sa kibe bi ko non to woto la hakke obul ni nyaga mo abi téléphone kaw parce que idée bi télé ko moto ko fo wala ha marché be ka bi nyabala kawando lube mo holu muna fandi wala hakken ko menije nyohon nano do la muso meni be kumala men be non nano la ila sito bi nyohon nano nya ni nyohon doho ya nya ni association kumonyi ni sala me men keno ala ku me fono wonya wo sala me men ken kila ala ku me la me wonya wo sala me men keno dina kunte fola je fushinte fola je fonyi kushi fanyi ni hasentani je bularin ka me sa nyenemo woto ni nga wodu dabula ngam famma sodun alala ngam famma sodun dino la ngam famma sodun muslimi ala ngam famma sodun alanya silanya la ngam masodun alala ngam fanna sagi ngani misa kulu manga meneke alsaje sayin wallahi lo tasirati mustaqima siloka wo be kala wo nyale ala mun kala ko lu fahamulati ala mun matilina ala mun nalula silo kan silo men mo sirata de mustaqima silo te ala mun bola faniya silo kan ala mun faniya ni faniya mogolu ala mun la korila ala mun hatonya lon tonyati e halon ko faniya mo faniya leti ame tahanya ame se mesoto halu mandigin jahanga fonin kelu tonyale la halu mandigin ala nya silanya de la silang ala nya mo hondin finga dabaru la habungo lonne barni ala mammen na nyinen ka sa kila me akenoyla adum fana ni be tonya to ise porter se manso la fonni sire ya le bulu ala le bulu woto ali ngam bam fani ya ma ali ngam ban tonyo go ma ali ngam bam fani ya la fasala wakati bembati wakati babati wakati da khalbilati wakati bayinti ni nya maluta ko parce que mbabalam ni nyamalta ko parce que mbembalam ni ma nyamalta ko parce que mbayin kunda nin ten nemu ite hi bambu faniya ko to ha faniya fano siti ha dorogo bula ha fugula biti billahi wallahi wal qur'an isi si ke nyaga to isi si ke ni doroto bi bebi la kula ne menga girim bala wuli la bun kono ila habido kono asa mawolu toroko bara mawol le site kuma kangala bebe kuma la suwa nin tilo albe gidim bala suwa nin tilo ibe ke kan arabitrti itulo balula mawolu tulo balula ki be sabu yahu yabu la di la bun kono di la habido lu ma mawolu tulo bi itela itulo be responsable la i hakilo bi kan ima intervenir man fusifo wallahi o resultat sena beje hali be konton ngak mo danja beta wudi siala inshallah hunte famala tame tambe na la wahato dulu hana nyo hon yiribula to nya hadi men ya ala ko ya hatto nya la me tulu kunna dibe men ala ko tulu ha me iha afahamu ihala bara ala ko hakisi mo kurunguluma siboluma manipulateur luma siboluma meni be mo holuma sabakan faniya toben ningel kan anin kula ki ningel kan sa tarantonya fonse kisi luma siboluma nyamen ntending aldoho aldingal ko mutani ho mustafa sawa ne khafalen ko salamu alaikum
wa rahmatullahi wa barakatuhu alim bi waxtu ta insha Allah ni alhalajin